Hoisime sin ní deag chuigus an ní na bheith fu mar sam mór an a bhain me de críomh agus a strai an blian sin. Dag mar an bhil sin fanne chuig blian a deag agus hanna mar réist ní deag seaatú sa sé. Sinna net a hoisne an obair na ír san. Lach me sam mór sa chuman an san bhí ma dála goil an crunne agus a ní deag átra bheith mála go bheith na caiil an blian sin agus an cedrad a rinne na bhí sacramaid chléirdar meid héin brún an gáil agus slíige agus níos san hoisime gobar go Jóna agus bhí man na caiil an pás fe 4 blian na tamsan. Creidim an rud is mór a hálaí roin mar sé solt agus pléisiir meltain na maithas a ní deag nó a dá bhainú an críomh híos an gáileh go mórtas pelan na ggéaltad fan an cead dhéirí. Agus an blian céarna sin henig sam na bhile go dtí dún an gáil, sin blian special a dúsa agus creidim a hanaí an dún an gáil agus páiriste chléan íle. Rinne aber Jóna meltain a fócham an chléan íle agus an blian seo chu thart. Tá obair meltainna genta Jóna sa fearcit seo agus na seamraí freisin sin obair meltainna. Seo anar mór Doohan agus da ma bhain céile agus an teile. Seo anar mór den feariste chumlú clás géal chléan íle. Agus creidim faoi tíor honor a lí. Ní romas a smútiú faoi dhé go dtíar an mar seofainn an dúise.